Tum vērō ārdēmus citharī et quaerere causās ignārīs celerum tantōrum artisque Pelasgae. Prōsequitur pavitāns et fictō pectore fātur: Saepe fugam Danaī Troiā cupiēre relicta mulier et longō fessī discēdere bellō fēcissentque utinam. Saepe illōs aspera pontī interclūsit hiems et terruit Auster euntīs. Praecipuē cum hīc trabibus contextus acernīs stāret equus, tōtō sonuērunt aethere nimbī. Suspēnsum Eurypylum scītāta ōrācula Phoebī mittimus, isque adytīs haec trīstia dicta reportat: Sanguine plācās dīsventōs et virgine caesā cum prīmum Īliacās, Danaī, vēnistis ad ōrās, sanguine quaerendī regitus animaque litandum Argolica. Vulgī quae vōx ut venit ad aurīs, obstipuēre animī, gelidusque per īma cucurrit ossa tremor. Cui fāta pārent, quem poscat Apollō? Hic Ithacus vātem magnō Calchanta tumultū prōtrahit in mediōs, quae sint ea nūmina dīvum flāgitat, et mihi iam multī crūdēle canēbant artificis scelus et tacitī ventūra vidēbant. Bis quīnōs silet ille diēs, tēctusque recūsat prōdere vōce suā quemque aut oppōnere mortī. Vix tandem magnīs Ithacī clāmōribus āctus compositō rumpit vōce et mē dēstinat ārae. Adsēnsēre omnēs et, quae sibi quisque timēbat, ūnīus in miserum exitium conversa tulēre. Iamque diēs īnfanda aderat, mihi sacra parārī et saesae frūgēs et circum tempora vittae ēripuī fateor lētō et vincula rūpī, līmōsōque lacū per noctem obscūrus in ulvā dēlituī, dum vēla darent, sī forte dedissent. Nec mihi iam patriam antīquam spēs ūlla videndī nec dulcis nātōs exoptātumque parentem, quōs illī forsan et poenās ob nostra reposcent effugia et culpam miserōrum morte piābunt. Quō tē per superōs et cōnscia nūmina vērī, persequās, quae restet adhūc mortālibus usquam intemerāta fidēs, ōrō, miserēre labōrum tantōrum, miserēre animī nōn digna ferentis. Hīs lacrimīs vītam damus et miserēscimus ultrō. Ipse virō prīmus manicās atque arta levārī vincla iubet Priamus, dictīsque ita fātur amīcīs: Quisquis es āmissōs hinc oblīvīscere Grāiōs nōster eris, mihi quaeque ēdissere vēra rogantī, quō mōle hanc immānis equī statuere, quis auctor, quidve petunt, quae religiō aut quae māchina bellī? Dīxerat ille dolīs īnstrūctus et arte Pelasgā sustulit exūtās vinclīs ad sīdera palmās. Vōs aeterna ignēs et nōn violābile vestrum testor nūmen, ait, vōs ārae ēnsēsque nefandī, quōs fūgī vītaeque deum, quās hostia gessī, fās mihi Grāiōrum sacrāta resolvere iūra, fās ōdisse virōs atque omnia ferre sub aurās, sī quategunt teneor patriae nec lēgibus ūllīs. Tū modo prōmissīs maneās servātaque servēs Troiā fidem, sī vēra feram, sī magna rependam. Omnis spēs, Danaē, et coeptī fīdūcia bellī, Palladis auxiliīs semper stetit, impius ex quō Tȳdīdēs enim scelerumque inventor Ulixēs fātāle adgressī sacrātō obellere templō, Palladium caesīs summae cūstōdibus arcis, corripuēre sacrum effigiem manibusque cruentīs virgineās ausī dīvae contingere vittās. Ex silvō fluere ac retrō sublāpsāre feriēs spēs Danaum, frāctae vīrēs, āversa deae mēns. Nec dubiīs ea signa dedit Trītōnia mōnstrīs. Vix positum castrīs simulācrum ārsēre coruscae lūminibus flammā rēctīs, salsusque per artūs sūdor iit terque ipsa solō, mīrābile dictū, ēmicuit parmamque ferēns hastamque trementem. Extemplō temptandā fugā canit aequora Calchās, nec posse Argolicīs exscindī Pergama tēlīs, omnia nī repetant Argīs nūmenque redūcant, quod pelagō et curvīs sēcā vēxēre carīnīs. Et nunc, quod patriās ventō periēre Mycēnās, arma deōsque parant comitēs pelagōque remēnsō, imprōvīsum aderunt, ita dīgerit omnia Calchās. Hanc prō Palladiō monitī, prō nūmine laesō, effigiem statuēre nefās, quae trīste piāret. Hanc tamen immēnsam Calchās attollere mōlem rōboribus textīs caelōque ēdūcere iussit, nē recipī portīs audūcī in moenia posset neu populum antīqua sub religiōne tuērī. Nam sī vestra manus violāsset dōna Minervae, tum magnum exitium, quod prius ōmen in ipsum convertant Priamī imperiō frūgibusque futūrum. Sīn manibus vestrīs vestra ascendisset in urbem, ultrās iam magnō Pelopēae ad moenia bellō ventūrum et nostrōs ea fāta manēre nepōtēs. Tālibus īnsidiīs periūrīque arte Sinōnis crēdit Arēs, captīque dolīs lacrimīsque coāctīs, quōs neque Tȳdīdēs nec Larisaeus Achillēs, nōn annī domuēre decem, nōn mīlle carīnae.